Kau tu model ande tu mah. Model ande tu. 10.000. Hah? Yang ketek tu mah. Oh, itu rancak mah. Dan lain-lain, capek sanak. Ko 15 rancak mah. Rancak ah. Ah. Tak minum ya. Binjai tu, Binjai. Binjai Medan. Halo, Bu. Tingga piliah. Sendok kursi 15, kursi 15, tingga piliah. Sendok makan, sendok garpu, sendok kopi, sendok teh, samo. Ayam boleh. Tu main adik atau nak main oni lai? Sang. Ah. Murah lai, murah lai, murah lai, murah. Ni mau beli apo lo? Lega-lega awak lo. Tu caliak lo. Iyo, awak lega pasti lo. Ah, iko baru. Serba duo 15, Bu, tingga mamiliah. Sapu 15, Bu, tingga mamiliah. Alek kaki 5.000, tingga mamiliah, Bu. Yang kotak-kotak 5.000, tingga mamiliah. Yang coklat 10, Bu, tingga mamiliah. Yang kotak-kotak duo 10, Bu. 10 duo, 10 duo. Ya, yang coklat itu 10 salai, Bu, 10 salai. Yang 5.000, yang 10 tingga piliah, Bu, yo. Panci-panci cukuik, Bu, tingga mamiliah. Serok-serok lai, salam ado, tingga mamiliah, Bu. Salam satu, tingga piliah, Bu, yo. Baskom satu, baskom salai, tingga piliah, Bu. Murah-murah, tingga mamiliah. Latih ni jalan. Latih ni jalan. Hah? Ndak, semangat. 15 ribu nyo sanak. Capek sanak, beko habis lai sanak. 35. Iyo. Itulah. Rp10.000, botol minumnyo, Bu. 10.000, ya, botol minum yang lagi viral, 10.000, tinggal pilih, Bu, ya. Sabana murah, Bu, 10.000, 10.000, ya. Ya, botol minum 10.000, 10.000, ya. Botol minum yang lagi viral, Rp10.000, tinggal pilih, Bu, ya. Sendok makan 2 sen 15.000, ambil duo paket 15, ya. Ya, sendok makannyo 2 sen 15.000, ya, tinggal pilih. Cuaca lagi rancak sanak, cuman agak santai urang sih, agak ndak rami takah dulu bana dah. Barang impor. 50.000, barang impor, barang impor. 50, 50, barang impor, barang impor. Ndak talok minyak kadai lai, ndak talok minyak kadai lai. Nan tahu barang, nan tahu barang. Alah, tahu barang, tahu barang. Ini mah, ini nih. Ah, diskon. Ayo, Dak. Kanapahan, Dak? Latihan nih. Capek? Enggak. Hah? Pasang. Beli es krim? Iya. Ya. Bilang Muhammad lai namonyo, lai nyawa lai namonyo, nan batinnyo liputi tubuah lai nan kasa, lai indak lai bainggo, lai indak lai basisi, nan batin lai nan iduik, nan batin lai nan tahu, nan batin nan kuaso, nan batin nan bakandak, nan batin nan mau, tubuah lai nan batin lai kuaso, tubuah lai nan kasa lai kuaso, tubuah lai nan batin lai bakandak, tubuah lai nan kasa lai bakandak, tubuah lai nan batin lai mandanga, tubuah lai nan kasa lai mandanga, tubuah lai nan batin lai maliek, tubuah lai nan kasa lai maliek, tubuah lai nan batin lai bakato, tubuah lai nan kasa lai bakato, tubuah lai nan batin lai, yaitu baampir-ampir tampahan, mamburuang dalam sangka lai bagarak, buruang lai bagarak, sangka lai di Allah, mangko lai baranti, lautan tulah maliputi sakalian. Alam lai anyo nan balipat, lai anyo nan balaku, lai anyo nan basipat, jadi ado samisalnyo. Allah nan sawaktu, lai itu nan dikatokan lah dirinyo diri Allah, lai apolah nan sifat lai pado zatanyo Allah, lai yaitu iduik, daulat, kuaso, lai bakandak, lai mandanga, lai maliek, lai bakato, lai iduik, Allah lai tahu, Allah lai kuaso, Allah lai bakandak, Allah lai mandanga, Allah lai maliek, Allah lai bakato, Allah lai adopun mati duo parakaro, mano-manonyo nan duo parakaro, paratamo. Banyak yang dapat sama Al-Quran, mulai dari asam urat, asam tulang, asam urat yang sudah lama. Nabi Muhammad pangulu kito, wahai sahabat tuan sudaro. Assalamualaikum. Ka sidang basambuang, basanang mandanga carito kami, basalawat jo jantan jo batino-tino. Banyak yang limo buah hukum. Partamo syahadat, sumbayang kaduo, katigo bazakat, kaampek puaso, kalimo naiak haji ateh panguaso. Itu sabanyo jari nan limo, jari nan limo yang kiwani. Walau hikmahnyo. Oi, kami kanak gadih jo urang tuo kini. Namonyo jari, barang tarancak di dalam nagara. Untuak ka pananjuakan desa nan ini, katigo banamo si dari mati, daripado kawan jo basilawet, jantan jo laki-laki ko, katimpek banamo si dari mati. Baru urang kayo di dalam nagari. Kali kalimo, kali anak ketek sakali, sabisa ayam sakali kasih. Jauah lagi pasan pangarang. Kok jauah bajalan, lah banyak dipandang, lah banyak dirasai. Buah panjang, bukan sampingnyo, kalau ditimbang, suaro lah kaparo, lah sudah ka kurang, suaro lah sudah ka didangar, lah cilako. Jauah lagi Padang Sidang, apo lagi kito barada di Tanah Minang. Barada di Tanah Minang, nan gadih-gadih lah kito pandang. Nan gadih-gadih, nan bujang-bujang lah banyak kajadian, deh. Masuak Cikarang, bia di Bukittinggi, bia di Kota Padang, bia di Batusangka, bia di Padang Panjang, bia di Ujung, di Pasar. Walau kamanakan awak, walau kamanakan awak, walau di tanah awak, walau di tanah awak. Hai. Laki-laki bana, ka nan gadih-gadih, jo nan bujang-bujang, jongko nan bujang-bujang, ka dipandang, ojo tadi, tadi, dapat barang.